بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Suratul Anfal, 46 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde yar agor ayator mazé, يا أيها الذين آمنوا, ó mumin ókkol, إذا لقيتم فئة فاثبتوا, zettór mazé tuáñra honó uggúa jomaat loiyaré tuáñra zettór mazé mulakat goríba, mukabela goríba, tóile ki goró? Sabet kodom tágo. واذكروا الله كثيرا, ar Allar zikiroré bicí bicí goríyaré goró. لعلكم تفلحون, táke tuáñra kamiyab óiba. وأطيعوا الله ورسوله, ar Allah de Allar Rosulor etaat goró. ولا تنازعوا, tuáñra ektelaf nogoijjó. Allah de Allar Rosulor etaat goró. ولا تنازعوا, ar tuáñra ki nogoijjó? Ektelaf nogoijjó. Zodi ektelaf goró de óile, فتفشلوا, tuáñra focol ói zaiba goi. Tuáñrar himmot ki ói zaibo goi? Fusto ói zaibo goi. Hettór mazé tuáñra focol ói zaiba goi. وتذهب ريحكم, tuáñrar ze ekkán háibot, ruub ze ekkán asé, yián de asé, fúrai zaibo goi. واصبروا, ar tuáñra ki goró? Sobor goró. إن الله مع الصابرين. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala sobor goróiya ókkolor fúañti. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Ar Allaye hoódde, ولا تكونوا, tuáñra noóiyo, كالذين خرجوا من ديارهم بطرا. Ó manúic ókkolor dóilla tuáñra noóiyo, ze manúic ókkole hítarar gór ókkolóttu niyaillé dé fokór goríyaré. Fokór goríyaré niyaillé, ar manúic ókkolóre daháiyaré, manúic ókkolóre daháiyaré, riyakari gorí, héen goríyaré niyaillé, é manúic iínor dóilla tuáñra noóiyo. ويصدون عن سبيل الله, ar Allar rastattún manúic ókkolóre rukíbolla. Ziíne tarár gór ókkolóttun fokór goríyaré niyaillé ar manúic ókkolóre daháibolla, riya goríyaré niyaillé ar Allar rastattún manúic ókkolóre rukíbolla, manúic ókkolóre rukér. Allaye hoódde tuáñra é manúic iínor dóilla noóiyo. والله بما يعملون محيط. É manúic iíne ze eggúa amól gorér, ítarar amóloré Allaye eháta gorí loi félaiyé. Ítarar amóloré Allaye eháta gorí loi félaiyé. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم، وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. Ehón Allaye hoódde, endilla ekkán woktór yad goró, ze woktór mazé é manúic iínoré ki cóitane hítarar amól, وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم. Tará ze kessú amol ókkol goijjé, tarár amol híin cóitane ki goijjé, taráre házai diyé, zayyen gorí diyé. Cóitane hítarar amol híinoré házai diyaré, cóitane hoódde ki, وقال لا غالب لكم اليوم من الناس. Hoóde aijja tuáñrar uore manúic ókkolor bútottún honíkka galeb ái nofaribó. وإني جار لكم, mui yó tuáñrar jiran, tuáñrar fúañti mui yó asóm. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه. Zettór mazé duwa jomaator dormiyanor mazé mukabala óiye de híyan cóitane deikké, cóitane dekíbar fúañti fúañti ki goijjé, نكص على عقبيه, fit fissá te dái giyé goi. Fissá zai, e cóitanna íte hoódde ki, وقال إني بريء منكم, mui tuáñrattún bari, baraat zahér gorómor. إني أرى ما لا ترون, mui endilla hodún cis dekómor, ziínoré tuáñra nodekór. إني أخاف الله, mui hoóde Allaré dhorom, mui Allaré dhoromor. والله شديد العقاب, ar Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí sókto ekab doya, sáza doya. Tóile cóitannaye akhérittún híte fissá niyoli giyé goi, manúic ókkolóre hítarar amol taráre házai di, íte fit fissá firi giyé goi, aró hoódde, mui endilla cis dekómor ziín tuáñra nodekór, mui Allaré dhoromor. Allah híba bicí sókto sáza doya, ekab doya. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Ze októr mazé munafek ókkole hoódde ki, ar zetarár kolob ókkolor mazé biyaram asé, e munafek morha manúic iíne ki hoór? Hóde itarár dine hóde itaráre hóde dúkar mazé félai di félaiye. غر هؤلاء دينهم. Itarár dine itaráre dúkar mazé félai di félaiye. Allaye hoódde, ومن يتوكل على الله, ze Allar uore tawakkul goríbou, فإن الله عزيز حكيم. Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí zobordos hékmot wala. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. Allaye hoódde zodi, ولو ترى, kac zodi tuñí dekíta, إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة, ze woktór mazé malaikaye kafer ókkolóre wofát dede, e wofát dede hálot yiánoré zodi tuñí dekíta, tará malaika ókkole e kafer ókkolóre wofát diyaré ki goré dé? يضربون وجوههم وأدبارهم. E Allar malaika ókkole hítararé wofát diyaré, wofát dede, e hálot íbar mazé taráre ki goré? Taráre cehéra ókkolóttu mare, mukóttu mare, وأدبارهم, ar taráre fisóttun, fis dhákottun taráre mare. Aró ki hoó? وذوقوا عذاب الحريق. Gotgoraiyaré zoledde oinor azabor mozaré cokó, hén hoó. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Allaye hoódde, iín wajá ki? ذلك بما قدمت أيديكم, iín wajá óiye dé tuáñrar áte hamaiyáre mukaddom goijjó de e hotálla. وأن الله ليس بظلام للعبيد. Ar Allah subhanahu wa ta'ala nizor bonda ókkolore zulum goróiya no. Allaye zulum no goré. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. Allaye hoódde, كدأب آل فرعون, zendilla ale Ferouni ókkolor hálot óiye. Zendilla Ferounor gucthír hálot óiye. Ferounor gucthí, والذين من قبلهم, ar hítarar agottúno hodún manúic guzoijjé dé, hítarar hálot zendilla óiye, e ítarar hálot héndilla óiye dé. Ítara goijjé dé ki? كفروا بآيات الله, Allar ayatoré kufuri gorí diyé dé. فأخذهم الله بذنوبهم, Allaye hítarar ze uggúa naformani goijjé, zunub goijjé, íinor sebobe Allaye hítararé dóri felaiyé. إن الله قوي شديد العقاب. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala héiba bicí coktisali ola ar bicí sókto sáza doiya. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Allaye hoódde iín wajá óiye dé, Allaye honó koumoré niyamot diyaré, niyamot híanoré arekbar Allaye bodoli node. Koum híbar uottún niyamot híanoré loi félai, no, niyamot híanoré ki nogoré? Togyir gorí node. حتى يغيروا ما بأنفسهم, yahá tok ke hítara nizor nofsóre togyir goré foijjonto, tará nizor nofsóre bodole foijjonto Allaye hítararé ze ekkán niyamot diyé, niyamot hían Allaye bodoli node. Tará nizoré nize tará togyir goré foijjonto, bodole foijjonto. وأن الله سميع عليم. Ar Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí funoiya ar bicí elóm wala. كدأب آل فرعون. Zendilla Allaye hoódde ale Ferouni ókkolor hálot óiye. والذين من قبلهم, ar hítarar agottún hodún manúic guzoijjé dé, tarár hálot héndilla óiye. Tará goijjíl dé ki? Ale Ferouni ókkole ki goijjíl dé? Ar tarár agor gínoré, agor manúic ziín guzoijjé, itará yó goijjé dé ki? كذبوا بآيات ربهم, hítarar Robor ayatoré misá banai diyé dé. Ó báiyain, ale Ferouni ókkole Robor ayatoré misá banai diyé dé. Hé ayat híba aijja añárar sámne asé, e Kuran ibá. Ó báiyain, Rosule zibá resalot Allar torfottún loiyaré aiccé, héndilla Musaye e ale Ferouni ókkolor hañsé Allar torfottún ze resala loi aiccé, e Allar resalot, resala siñçí híanoré ki gorí di félai dé? Robor ayatoré misá banai di félai dé, kufuri goijjé dé. Aijja yó añárar sámne Kuran ibá asé. Ó báiyain, muke hoó noforibó, añára híba nomani, ayat nomani, Kuran nomani, muke hoó noforibó. Tuñí Allar ayatottún gafel né? Ayator honó hóbor nái. كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Allar kitaboré fit fissá eénbabe mela maijjé dé, eénbabe félai raikké dé, zeéne hoóiyo nofaré. Tóile te etteba kiyór gorér? Allaye ze eggúa Robor torfóttun zibá kitab nazel óiye, híbar etteba goríbolla hoiyé, fisé fisé soliyaré aibólla hoiyé, híbar etteba nogorí, واتبعوا ما تتلو الشياطين. Cóitan ókkolé ziín ki goijjé, wohí goijjé, cóitan ókkolé ziín leikké, cóitanor ettebar mazé agiyé goi, cóitanor kitabor ettebar mazé agiyé goi, Allar ayatoré bad di. Yián óiye dé Allar loiyaré kufíri, yián óiye dé Allar ayatottún gafel tága. Hé hotálla Allaye hoódde ki, كذبوا بآيات ربهم. Ítara ale Feron, ar ale Feronor agottú ze manúic ókkol guzoijjé, ítara ki goijjé dé, hítarar Robor ayatoré misá banai diyé dé. Allaye hoódde, فأهلكناهم بذنوبهم. Tarár naformani gorónor sobobe aññí hítararé hálak gorí félaiyí. وأغرقنا آل فرعون. Ar ale Feroni ókkoloré yó aññí dhufái maijjí. وكل كانوا ظالمين. Ítara hár ek, ítara ki accíl? Zulúm goróiya accíl, zalem accíl. إن شر الدواب عند الله، إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. Ó báiyain ókkol, Allaye hoódde hámaha Allar hañsé dabba ókkolor bútore, jandar ókkolor bútore sobse bicí bura jandar, hóraf jandar honnúa? الذين كفروا, ziíne kufrí gorí diyé. E Allar ó Rosúlor resalotoré, resalare, e Qurán ibáre kufrí gorí diyé. فهم لا يؤمنون. E manúic iíne honó hálotor mazé iman nuaníbo. Manúic iíne honó hálotor mazé iman nuaníbo. Kiyá? Ítara Allar ó resalotoré ki gorí di félaiyé? Resalare kufrí gorí di félaiyé. Allaye hoódde iín jandar ókkolor bútore sobse bicí bura jandar iín. Ziíne Allar ayatoré kufrí gorí de. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. Allaye hoódde, zitarar loi tuñí ahad goijjó, fitin hítara ahadore ki gorí féla, ثم ينقضون عهدهم, ahadore tuçi féla, في كل مرة, hár bar. Hár bar hítara zeéñtte zeéñtte hítarar loiyaré ahad gorá za, ahadore hítara ki gorí féla? Tuçi féla, báñgi féla. وهم لا يتقون, hítara tokwa ektiyar nogoré. Tóile Allaye hoódde, فإما تثقفنهم في الحرب. E manúic iínor uore zodi tuñí loráir mazé galeb aiccó de óile, golba hásel goijjó de óile, فشرد بهم من خلفهم. Ítarare tuñí endilla goríyaré maro de ki, endilla goríyaré maro, zeéne hítarar fisór manúic ziín asé híine dai zagói fán. Endilla goríyaré maro. لعلهم يذكرون, taake hítara nosíhotore loibolla. Cáyot hítara nosíhotore loibolla. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء. Allaye hoódde, bahár hal, zodi tuñí honó uggúa koum híbaye héyanot goríbo de yiánoré zodi dhoor ódde óile, فانبذ إليهم على سواء. Yáni tarár loiyaré ekkán ahad gorá giyé. Hítara ahad híanoré koum híbaye tuçi félaibo, héyanot goríbo, héen dhoor ódde óile, فانبذ إليهم على سواء, tuñí yó hítarar mikká e ze ekkán ahad accíl, ahad híanoré tuçi félo, boraboijja touror uore. Boraboijja touror uore mani, hítara zodi ahad híanoré báñgi féladde óile, tuñí yó báñgi félo. Boraboijja touror uore. إن الله لا يحب الخائنين. Hámaha Allah subhanahu wa taala zetará héyanot goróiya asé, e manúic iínoré Allaye honó hálotor mazé muhábbot nogoré. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. Allaye hoódde kafer ókkole e hotá guman nogorók, hítara sabakot gorí faribó, age boçí zai faribó. Allar age boçí zai faribó, sabakot goríbou, yián guman nogorók kafer ókkole. إنهم لا يعجزونك، إنهم لا يعجزون. Hítara honó hálotor mazé Allaré ajiz gorí nofaribó. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء، وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Abe ehón Allah subhanahu wa taala formar, Allaye hoódde ki, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Tuáñra ki goró? Esteedad, toiyari goró, kuwot cóktir de asé, tuáñra ki goró? Toiyari goró. Zeddúr estetaat rakó, zeddúr estetaat, ما استطعتم من قوة. Kuwotor zeddúr estetaat rakó, heddúr tuáñra toiyari goró. ومن رباط الخيل, ar de asé gúñça durani, gúñça duranir toiyari goró. ترهبون به, e esteedad ziín toiyari goríba, iín loiyaré de asé ki, عدو الله وعدوكم, Allar ducmon, ar tuáñrar ducmon ziín asé, Allar ducmon ziín asé, tuáñrar ducmon ziín asé, iínoré ki goró? Ruub dhalo ítarar uore. Háibat dabdaba, dabdaba ítarar uore ki goró? Kuwot estemal gorí, kuwotor de asé toiyari gorí, híin loiyaré Allar ducmon adde tuáñrar ducmon ókkoloré ki goró? Dhor lago. وآخرين من دونهم, ítarar elawa dusára aró hodún manúic asé, لا تعلمونهم, ziínoré tuáñra nozano. الله يعلمهم, Allaye bála gorí eré zane. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله, tuáñra ziín Allar rastar mazé cáian ó hóssa gorór. يوف إليكم, Allaye tuáñrar torof iínoré furafuri, iínor bodola furafuri diya zaibou. وأنتم لا تظلمون, ar tuáñraré ki gorá nozaibou? Zulum gorá nozaibou. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله. Ar Allaye hoódde manúic iíne zodi tuáñrar mikká esteslam goríbolla, esteslam goríbolla de asé zúki giyé goi de óile, فاجنح لها, tuñí ki goró? Hítarar mikká esteslam goríbolla tuñí ki goró? Zúki zogói. وتوكل على الله, ar Allar uore ki goró? Tawakkul goró. إنه هو السميع العليم. Allah subhanahu wa taala híba bicí fúnoiya ar bicí elom wala. وإن يريدوا أن يخدعوك, ar zodi ítara tuáñre hída dibolla, dúka dibolla erada goijjé de óile, فإن حسبك الله, Allaye tuáñre kafi goríbo. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. هو الذي, Allah híba ó zat noó ni, zibáye tuáñre nosórot loiyaré taid goijjé, nosórot loi tuáñre taid goijjé, وبالمؤمنين, ar mumin ókkol loiyaré tuáñre ki goijjé? Taid goijjé. Ó báiyain ókkol, iín hodún Allar ayat ókkol. Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolbor de asé eslah gorí, Allar hotá iínoré koumor hañsé balak goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.